Fatalo fatu le nei foi so fau mai Samoa ai o le tautua lau Samoa Entertainment TV le malu fa fonga mai ni sila au se talia mo fela bala lo langi o le ema o mai e tatu fa salama ia lo maya o le tautua le nei fai pea a lau Samoa Entertainment TV. A o tape nai mo le sa a sau nei se fulo augusta lua o lua lima e whaapitoa mo ta mao Samoa. Ai o loo pi si lava vaenga wha upu whai o tau la mua i tama e fi nauni o la tono foil palmene o Samoa. Peitai, o le asa whanoile nei wa tali malo i le tu malo whale alili tasi i le savalinga al vaenga wha upu whai a le wha tua i le atua Samoa o tasi po le fas le holo tau vama i le sunga to e lupe mwai au tele pou o nesemo. O toi lupe le isi leo whaipule sa pi i amalava i le vaa o le fas ina ua sa tia e pea wala ma pea ngangana ma sao mai ai le to alua se fulu ma le sili e le fas se fulu isi o le au vaa fau ua fola wina nei le wha la wilo al vaeng wha upu whai. Peitai, o le tumalo whale alili tasi e le tasi pe lua ni matai o lo o tau vaa mai ai mo isi fo i vaenga wha upu whai e au fia ile fio ngā tū manu vao pualele fui o pautasi. Mo le vaenga wha upu whai a le Samoa Uniting Party po le Samoa ua Poto. O whale alili tasi e au fiai le fionga. O whale alili tasi e au fiai a fioanga o ili malai malu, matautu, piu, potasi, sa leilua, sa punawa, sa talo, tafa, tonginga mawawai. O le tofa se wa muli le tuunga fati toma, le na whai mafofonga o le vaenga wha upu whai e le fas, i le tai au le whelo inga aloa ia, ma le tu malo whale alili tasi. Ma ia wha me melo ai i le lau ele o whale alili e ola le leia i te lele awa Samoa. Pe a whai ai toi fo i mai toi lupe o leisi lea wha amanu ianga o lona i tu malo. O leisi lea whai pule tau si whea ngainga wafu ai le tai au tuli loa. Mo le wha amautu ina o le wha amoe moe le palo te tele le wha ungal maasina nei. Masau no ai fo il tai fono le fas le sunga ala auli al mali e toa pula tai vao le watea fosi Schmidt. E ui ele umale no fo inga ai ma e ule alofa maleanga le leo le atua ua mawhai ona toi whelo ai. O le isi tu olo ave iai le whaataua e le fas i le taimi nei o le soifua malolo ina talu le whaamai o le fiva o pona iwi le ua pesi ai Samoa. Masau no ai le li fo mai o le suita mo e fo ia le fas le sunga ai ono Alec e Karoma. E whautua ina le tu malo e tau mawhai e whaatama ia no whanga o lo whaapuna whana wai namu. Ia tau mawhai iai mo le soifua manuia o le tu malo ai o tangata e tafa whao mai. Ele i maua se moe a mātua mai a le sa o lo tau sa ili la whanau e totolu. O le teine sfutol tau sanga malo na uso sfulua tau sanga ma le lantua ngane la ititi pe tolu tau sanga. O mātua o le whanau lea o lo o le iloloa. Na usu po mai lava o le tatu ofisa i savalalo le sa ilinga o la alo. Ma whautua ina e o le ofisa o leo mo se sosoani wha i tula fono alo ia. Ma whapena i lava o na whai tusana o le te o le lima i le mabeawa na leila peitai. Na tātou mo le mawina le mawhatia o mātua. Ma sa lawa matala fo i e yeile tangata sawa aia ta maiti ma le lata ma pepe. Ai wale mawhai o na alu tangata lea na wa aia le pepe e su e maita maiti ina ua silia i le itu la talu na mou ma le fale o na o le popole i le pepe. O le toe fo i atua mātua ia i le fale tusa o le lua i la olia na nafi. Ai wale ai le la whanau. Ai o le taimi muli na lava ai ai i tamaiti o le tae awa na nafi. A o le i o ese ma le fale peitai e o mai le lima i le vaveawa na leila. Le ana o mai e il tatu ofisa sa valalo i le i maua lava se tala. Ai o le la au ngani mai o lo ofia maua lava se tala i sia la whanau. E sili el se fulu sua fo tangata palota le ana le stala i le lola le tuma lo fala lupo. Le ai val a wail fa amsnonga o palota i le so. Talo e iei tangata o le tuma lo lato te ena. Le iei yona swafa po le anga ba ai fo yona tangata e palota i le tuma lo o fala lupo. O le lisi o ingoa ia ufa lau lua fa lau e tele mai ai. Ele official komsina fo ngā palota le fio ngā tuia filolo John Stanley. Ma whaatulanga mai ai e wala au, le nā lisi o sua fo le whaamsinonga o palota le mōta whaamsino i muli nuu i le asofara i le nei. A fuena o te ena e mulunga fa le mari pa le Pasifilino
Se montafa isala elu se montafa maropi na ngisa vonga. Ile anga wa ayo ilato o ile lisi. Ile lola palota arolato itu malo fale alupo. E pe ona ia el vaenga lua valu pui pui tasi pui pui a. O le tu la fono whainga palota lu o tasiva. A o tali ai fo le taun unga o isi tangi. O tangi a sui tau vā mono fo al palemene mai whaamsinonga o palota. Ua moli al whaamsinonga se tamali i Samoa e lalai me le pone i Australia. Ilona whaiau ni whainga tau whaamatau ma fola folai. Le tangata waleino se tamaita i Samoa e lala fo i Melbourne. I le maua leo leo na whaailoa i lumo le whaamsinonga. O le whaai ungo Februari lua o lua lima na nga i atuaile nei tama i le whale o tamaita i Samoa. Ua tatu i le whai to toa ma whaamalama o le whale o leo lo o tangi ma wala au ia sau fafo. Na le maua se awa no le ua molia i tutonu le whale. O le tamaita i Samoa e ana le tangi mtoe anga i loa ilo na whale. Na whaonga e le ua molia ala of sota inga i telefoni. Ma ia whai ai loangi text i le ana le tangi fola iai. Le fasi o tino ia malona to alua pe ato e whetawi iai. Ma nisi upu mātanga na lafo i le ua tangi. O ia wha amao ninga umana fola si ai leo leo. O lo tu mo le ana le tangi i lumo le whaamsinonga. Ma wha ailo ai e le fionga le whaamsino. E matua i mātu ia le whaasalanga. O se tangata e fuafua e whaao o le oti e le isi tangata. Mai e ono le i lalo i fol sulua tau sanga e whalpuipu ai. O stasio mo le mau wha amoe moina leo leo i lea mata upu. O lo tau tino ai lea mo li mau. I le matau tia o le fia maa losi wha apalo palo mo le fia sili o le ua mo lia mai ei fo i se taimi na whai ai e lea ali i Samoa ni whainga tau wha amatau e au fia ailo na fuafua e wha au o le oti i le mo li mau wha amoe moina. Na wha ailoa leo leo le mafua anga o le mae a o le tau mawhai o le ua mo lia e wha au o le oti i le ua tangi. O na ose tua inga e le sa o na masalomi ai e le ua mo lia le o loo tangi. Saf so soani i le ua molia i le whaila ina o lana work cover. Wa ia pelongia pe ua whaonga ina fo i se tupe o le work cover. Pe ta iso iso e ngā leo leo o loo whaamaoni ai. O loo talia lava se tali mai e le company insure. O loo ta oto i ai le talo sanga mai o mai i le taimina bala a waile whaamasinonga. E le iwhaia i ai se whaai unga le company insure. Pe maua se tupe pe le ai a le ua molia. O le work cover o se talsanga le whaila, a fua i se la vea mai le ngā luenga e o na mawai se tino i tupe tele i tutonu Australia. Ua tola poi nai nei lea mata upul masina fau. E tu uawa noai i le ua molia. E sa ili maini ana tusi mai le whalewhai ngā luenga, wo ma ainga, i niona i tūle lei a o tali ai fo i se li poti, mai se fo ma i whaapitoa ma fau fau. Ua whaau o toi nei le tusi le kova na sili o le malo Amerika Samoa pulali i Niko Lao Pula. I le US Secretary of the Interior Douglas Burkham po o le whailau tusi o le malo Indelia. E longo whaapitoa atu i aile te te o tutuila mamanua. I se fuafuanga le malo Amerika e a whai nai lona ngātai whale po o le aliti tai. E pe o le elina e leo minerale o lo mawai e ngau sia ai maa. Mō whio i ngā masini SSP o Tāwale, o Waalele o masini tau, o Wati o mea taalo, ma isi o loa e te le alu i le maawila. O le mta upule il tātou whatalnanga ma le whaton sili o le company Amerika Samoa, Mr. John Wasco, i le sili e le luatau sanga taluai. Na ia tā uai, e le o se mta upuna whaatu a amata whatalanoa na nafi. Pe ta ia tele ngā ruengam whaamanuyanga o le territory, ma malo tua oie mawai, pe ao o ona eliane le minerale i le itua tu isa sa e o le motua tutuila. O lo o fuafua nga i ai. Wa tele lava ina whaamaliaina isi vaenga o le pisanisi le nei. Mai whaitau biliona tupe le malo Amerika. Ua mai a atofa i ai. Ua mai atu lana wheloa inga ma le vaenga o le au whai pisanisi i Samoa nei. O lo o lantou langolongoina whaatasia im tangata o avea. Ma sui o malo mai fafo i Samoa. O lo o lantou langlongoina le elina e le minerale i sami o tutuila ma wha tau peitai. O le asofito au kuso i Amerika Samoa, le so lea ua tusi alo i atu ai le kovana sili. O le whainga malo i sa e le whailau tuso le malo Amerika e ta atu i ailo latu te ena o lea fufuanga. Lau Samoa Entertainment TV malana tautua mai Samoa le neifo iaso, whapopunga le aso atai au. Mantua le Wendy's Design, mo sau la e pe ao o mai Samoa.